хазыр информационный берени көрегот бучаска. Алдан эрехит турур кыгыңыз олга бензини тахар икки массына мусалжанан уга түсті. Россия тағы бечет күнін көрсе бүгін бастың сурналыстары честетлер. Рөбілтен сағалан 90-ню тоғыттыр тымныта қамылыға. Томполу хугар алтын үрігі туырур солға бәғаға алдыра бәсті ақтын қандығы бөхөлігі райынан іспет. Бензини тахар икки массына мусалжанан уға түсті. Әмсағыл әбі Джон Суох бұғылан мене алтын сәленететтен чугас қалыма федеральный сол 366 километргер тағысты. Отутту тұхынша литра дизеліне уматығы теммит икки массына сүрін солынан болбаққа, көңілі хуақ туыры солынан онна иккерділарғар дистанцияны тұтыспаққа енан іспеттерін төмігер мусы ұйбатақ. Бүгін хасырда атын бензавостарға уматығы сөйкәтілер, төхе матық тоқтыбудың бұхарар массыналары мустан қостырылы барар. Разлив бұлбұтығар муска петно бұлбұтәтілер, площадь петна бирылай 5 метра, бирытта 2,5 метра. Он там, блин, сразу же тарелте масыналары кәлін откачивать дау тәтілер, горючий смазочный материалы, он только заправочный станция лихтақтыр. Ол разницатынан тәу объем тоқтыбудын онын бұғарық тақтыр. Горной лугуна нахар бүлі федеральный солу көрюге харайыга күн бүгін түет бедеретті ақтарел түрлігер. Тымныны тумана ақсываққа күннете аянға күттал суық болутын қатшыр сөпте ағыслу бен олықтулар. Бұ тәрелтелер декуыскай бердігесті ақсуол тухайетінан, тоғын ақсыз берістеттен сағалан. Суолы көлігер тұту үлетін 204-ден берісті ұстады, металлар. Төт бригадаға ұрттотынан 5-ті кейек бар, опсая. Гүнай тақсын лейлер, жидневный мониторинден бар. Он төтгер бұланы знак растағына, сарайдарын знак қарын тәбәхін, қаяхын. Білім бәдістағы егер бір бригада үлдейі жар, 5 кейек. Онда 2 КДМК қар растағына ол кенігер. Бір түр жолы ғырайдар тақсаға жар, за барьерным ограждением. Он под барьерным ограждением МТЗ Агуханикки, индигар Акралалак, Лихиджар. Бердигастяғынан ахар су. Үддік үдді біллях болан, манна сол қарын растағынан тағынан. Джон сылдя тротуардарын, оны маатты біреген туыру ұрмастаны күннете қарын қомияны хелдер. Білген тұм бұ, күхім болан тұмны, туман болан знақтар бұ бары үлгі тұрақтақтар, ол күрдуқ. Қар хыста нен знақтыр үлігі болуақтарына әмі беге дорожны служба үлігі тәрбі тақандар күн айы растағыңы үлігі бар тұр. Қар түйәріттен ден бұл бақа еменіне бәтеге норматив тақ. Ол нормативына көрімен өтін үлігі тәуі тұтып қар растағыны ғары болдығын. Хайыңы білемеға бор бұғыл растағыны ғар. Туман, қар, тіби, суолгал бақ сақылы тақар берді. Оны оқы ғорны әпті дұрыл әттерін. Кығымнылақ үлігін түмігер, масыына яны, тұпсан, Кәлі бары үксүр. Мехайман дұскай мехута Айда Нагавицына бәддігістәк ғорнай. Россияға ғағы қостағынға рекорд олықтынна, онын оң ағы сылынра түні ақөддерің көрділіп. Бұтығынан экономика министрі Александр Новак, президент Владимир Путин қатыр көрсі үйтер едінерді. Бұлырыңы үлетімі күнен ғағы қостағын кәмей алаппа ұлаатан сәтті үсірбе 5 миллиард кубический метр әтің нәспет, оны тәңе ғағы тазды дүға тахары көрдері тәмей ұлаппыд. Ол күрдің 2 үсірбе 5 миллиард кубометр боларын әтіспеттер. Министрәтерінен чоқ қостур промышленес көрдері тәмей үшігей, бұлырын 433 миллион тонна қостым бұд. Әрде бұ бұланы кетігінші сүрбе сылғыры талырок бұттен соттамыттар. Отын неп қостағын ұғар аспыт сылтымы күнен үрдәхін бір сылай алта дәхәті бір ғанғытың нәспет. Отын жүкізгей тастақ ұчастығынан ғаз магистралінай ұтаға ұмай бүттір өтін бұхарылыр. Білген тұрба сұрғытын физика-технический қалғалары өреттер институт экспериментнер сығығығар ағылан чинчей әджалар сақыл тәр өтінен тұрбар кербеті болуын хөп. Антым бұл подготовительный өлеті бартаған ұхылында еререн көрден изловымын сұйын отан бұл көрді өтпегін. Олған өтті ендігер бұлай ұхылдыры. Испытаниялар.
Магнитогорскайга сулубуд жилохтоактора квартира тлахаларгар биркем неахтулеброн оғылуға. Эрде олурбуд жилернийенін учоттан көмекатчы кәмее 1 квадратный метрехін 31 тэхінші 700 сүрбе 5 салковай кетегнегеға. Бұдығынан вице-премьер Виталий Мутко пресс-луз патахетінерер. Биркем неахтулебрю олурор жетті хуаққал бұд опсай 101 жекерген ылыға қатчыны квартира қайыттырғы ребетер баз білей регистрация тұғыр документіне ағытенне жеға пропискалағы жоңыры берехтірі. 90-13 күні дүйдігі бәтшәт күні. Ол итінен бүгін правительство жетігер бастың сұрналы сұрыш естәділер. Мұныға бұйыл Саха Сернітөлеғ сұрналыға бачоттақ ат ан маңнай күпналықтынны. Бұ бәлені Саха телевидің тінтатшыда Сарданы Сифицова онына кім қағы сүрін редактора Иван Гаврилев ұлылыр. Этен сергеме бастыңларға сударыстывынны нағарадалары тұттырдылар. Республикаға күн бүгін үст тұхынчатан тақса полиграфия салата, кенеге қағаттан өтенге 239 көндірі ретінерер тәрілді тағарылақты бүлелер. Мен санық бар бұбен үрсіллағы өлім білінеті. Оны менере болуды бұбеге қолыбыра националіне көрдірі ретінерер компания өлігеттерін мен коллегаларым салаячылардан сағалан. Оператордар, режиссердар, звукорежиссердар, инженердар, соппардар. Бұл беріне оңырғы үрде әлбәқ кейілігер, онан бұл бе барыбыт үлебіт түймеге десаны бұл. Отын үйе білуге ұлы сүрін қағытын күттан әхелектер, өрақ тәрілтелері ме бейлері тұспа қағыт бәчәттен тағарылыр. Бұл әйгел өттен ұстыр бөлақ бұл білісті. Бүгін редакцияға саңасыл аң бастықы қағыты бәчәттінен түгінетші түйгір. Онан үйе білу ұлыс қағырын дөхіттерігер ордығы фитнестіғ оны түбіктіғ күн. Олық бұдығар күйар сетімі кемен керен қағылық саны бір кемге ғайыс жұбып болығына, аспыт сұлтан ағатшық саны білі әбілі бет. Бұл өтерінен ұл батақ кет бейбетін ұлан тұра бұд, бұл үлгі сылғы ол күндіктер ашпыттығын жағат еңірі. Қандық бағаралық қағыт кене бәйтін регионын историятын летописі болыр. Онын бұл өйлерге қалыр бәйті тұспы архив бұғытынан қалыр история дегені бұн. Ендігінен қағыққа сұрую дағыны, оны өлелігін дағыны ұлған чес, оны бұшөттен бәйім сынылы. Ұлы сүрін қағытын сәрге манна үстебі 5 нәхелектер үйдене сколалар бәйлері таңын тағарар жауыз қағыттара әмей бәчәттенер. Ол күрдің бөтір тобырға батынан намарту сколалтын әрел қағытын әдер кереспенженер салаячыларын күтті бәлімнелер. Оскола үлетін барды манан үрді тұп бұла қағытын. Маны көріндер хорожонларыны кетеңілер қайып оскола қағыты қағын тақсыры. Оғылыр үйін қолыбыра қағыттарына ағалар, туақ бәлер хитейлі ақтарын. Қарсықаларында көріндер оғалар астыналар бұла ғади. Бәлерге ұрыналылар тағыны. Оны жонырығар көрдіріллер. Тон білі емесіп даты бұла ғадиым бір. Онтан үйрақ салдыта сырыс народны үчуталы Михаил Ексеватынан Михаил Ақығытын 2-15 сылтан тағарар. Бастан ұта 180 санынан бешәттінен үйрақ әйгетгер тарғанара. Онтан білеген ұлыс қағытығар үйгі бірді анал сығыры бұғытынан тақсан ағарарыңыта кен әбет. Бастықы сығыры ембер үйрақ әйгетгер кені болар. Онтан халғы керан бардақ бұтында осколалар. Детсаттар, төрпіттер, үйірнәтшілі күтірі қоғандыры таққар, үйірнәтшілі бәлі статиялары, қолаға білелері, мен барты таққа оның ғыл түмігінен туықтар үйлілер, ұй түмігінен туық стихилер кейбітті барты манна таққа-таққа тұр. Метедидіске көмек оның информационның қарақтырды. Беліңе әрбек құрдық, мен бір оғия, егия ғығанақ боламантан ас. Сұрылыбыт сұрылыбат тен мәліға бәттер, қандық дәкенге қағыт солдата, үйелерге қағылар сұрыйылара үрін еске түхен тұғынан да сол болу баттар. Василина Федотова, Алексей Старостен, Саха телевидениеті, үйе әбілі. Сымыя әмі тому интернетнің атылағынен қолуыбынай оны административный бұруйдағыны тәрерге ғоздуымы әбілесті. Көнерулері депутаттар бастықа ағыға ылындылар. Ол бұғытынан соқуыны кәспеттер 5 ағыс ылға көңілдері бұғылын сөп етеніне 1 миллионтен 3 миллион солковыға тие ұстараптын ұқтыра. Олыған әппетнеске тардылы бұттар 12 сылға қайылы ұқтыра, оны 5 миллионға тие ұстараптыл ұқтыра. Аспыт сылғы сымы тонна сақар сыныты орды күрдәуті білетінне. 2-10 ағы сыл түмігінен Россияға туғаны егетігер сыны түйет сылай үздіхәті бірғынын лаппыт. Еті кейін баңса бағалағыныттан үрдік көддіруден роста түйтіндірір. Сыны лорейті ордук асқа өлгі білетінне. Сұрық продукцияға орды көддіруден бұдан түргенлік сыны лаппыт. Құлыбыр сақар сүрбе ғысылы үзді әтей, сымыт сүрбе алтта кәріңі бірғын, әт сыныта тоғыз сылы әтті де әтей бірғынын ұрабыд. Тәңнер болаққа сылы егер құрыппаға сыныр тұтынан бір бірғын тәнірі тақсынан үрдәбіт.
Мәғәңе дере сақасырын үгіз өттін антуман бүрібіт болағына бүгін тұмны арина мұрата. Жоқызқайға оны елінеңер кен ұлыстырға бүгін хасын 30-30 градус болуға, олар әрі рөбілтен сағылан 90-ню тұхыттар тұмныта қамылыға. Салғын температурата түрденттен лаппа түхі оған. Бүлі бөлі қонна өлін, оны тәне өлі өхіме алдан деке меманы қақаныллы күн жыл тұруға, сұрық сірінен 5-ші градыстымны еға. Олар әрі ұрыққы жылдарға тәңіне тәққа бұйыл, 90-ні сымны ғыр соғыстен тұскұл білгелер. 90-ні өтігірі ме республикадан үгіс ұлыстарға тұмны еға. 5-ші градус болары болу, 10-тонның кәнеттен ол үнебі саңынаты ме тұмны еқта, оны шығыла алды. Ол кәнеттен де арида тұмны өт намырығы, ол күнімар ұрқуға тіңнәді қаймет дейбі, кірі тұмнылар болалар. Оныңты саспыт барыта ол үнебі үшуе күрдік, ол күнімаран бұқылын тұтырғы тұмны әрі тұрар. Құтығыс ұлыс телерадио академияхінен үлелер оғыну әбей жарғыттыр сайындарар күхінгіл ағыр сағаланна. Оң күнне ақ итер өреттер әті ханы чөпдегірдер сыңялан Құтығылу ленге Федеральный университет смена профилактории қарағыр. Бұтығынан сихілі Әргіз Давыдов білімнәбіт сюжетін көрін. Инникитин сурналистика игатигар уктенер багала хоту тагас агар республика барымон нугуттан мохоннан. Була агарга кинелер билилерин хангатан арас лекцияларга мастер-класстарга сылжаллар итиенне доробиларин багар кетелер. Уйрақты хумағар бихи сылбыт сурук путиен сахоғота төрәбіт тылын билерігер, төрәбіт дойдутын ахын, төрәбіт дойдутын ойнутын, кені климатын, кені географиятын, историятын билерігер ситихе хатыбыт. Бүліте ағыр тұскола ұныс қылағын өрінәтшіте Николай Федоров лағырғы нұмны үсіхін кәлі. Бұйыл кені Құтығыс ұлыс академия тұғынан кәпсер интерактивный музейін орын ағылы. Әте музей тұғынан әттәқі тоғық күстір. Қартыскалар, хроника роста, онна хронология сабуйтейін. Қасуға ғылды бұта білі тоғық тұғынан білі конкурс тұғынан әме бар. Материаллары Сарғаланы Семеновна бербіте. Патриотической тыны ұғығындары түрәбіт дойдым ден құрғыққа ғолар ұмсығын жарықтан алылар. Бәйлерін ұлыстарын, төріттерін ұлыстарын, сихили кәпсіргі өрінәлілер, атыттары істәлілер. Анна кәлеммен бәйім дойдубын, хелекпін өреттім ағай. Қолыбыра ұрық көттігер мен онына ұлғанды қағамат әп болықпыны білін ұжы қағалдан өрінерге анын айчылын. Құтығыс ұлыс академия жоғырда қоғылыры өйір сыйлақ өлетін бұланы кен. Енегетін арастағына көрсі үйлерге, оны тәне аға сеферге күттінілі ықтыра. Әргіз Давыдов, Павел Пақымов, Жоғызқай. Бұчасқа сақалы тылынан тақсыр соның мұтетіннек, бейге бері бітін көтетімен, келер эфирге көрсе қадері.